Hnub no rov tuaj faib mus lub tas no rov txog hnub no, lub thib ob. Nej laus los tom no nws ncaj ncaj tid, nej ntsia lub hauv toj ho ncaj ncaj hauv, lub tauj yog lub, mas yog Toob Pheej Txuas lawv qab lawv thiaj muab rau nram hav no. Muaj ntsis pom auv huab niab. Toob Pheej lub, Toob Pheej lub nyob qhov no. Lub nyob qhov na. Xyoo muab tuaj tawm xwb. Lawv laij li mas. Na muaj pob zeb ntawm na ua tsis kawg. Nyob tom no yog kuv tuaj, yog kuv tias nco ntsoov muab pob zeb, muab pob zeb tuaj cov Kuv cog tshav tshav ntuj kuv cog kuv txhuas koj txuas tuag ceev ceev no mas kiag xwb mas. Koj ho muab ntes lub plawv mus. Kuv yog pom yog Koob nyob twg yog kuv thiaj hais na. No peb khov lub tim ob, nrog kuv xauj seb li cas na. Peb tsam no peb nce mus ho peb ho nce mus xauj lub, tuaj lub tim peb na. Hauv no saum no muaj ob lub ua ke na, nej rau peb mus xauj seb, peb mus xauj seb li cas na. Lub no ces peb cov niam tsev thiab peb mus thiab. Kwj zeb no xwb na. Peb tso tsheb hauv no, hauv ke no. Peb mus xauj na kwv tij na. Mus na, kuv tso no xwb. Yog ua nyias no na. Fab fab. Ib rab hlau xwb mas, ob rab hlau xwb mas ua. Lub no ob lub ua ke. Lub no tus tub, lub no tus txiv. Kuv txiv yawg Xaiv os, hnub no tuaj kho koj vaj koj tsev, muaj ntoo muaj xyoob, tuaj kho koj vaj koj tsev tuaj luaj nroj luaj ntoo. Hais koj paub koj tsis nooj koob tsis kov tsho me nyuam tsis ua tsis kiam na. Hais koj paub lawm ua txheeb txhwv lawm luaj koj vaj koj tsev mas hu koj lawv cawv hno koj noj na. Muab txuas tuaj, ib. Peb cov me tub me nyuam ntxhais vauv tuaj kho koj vaj koj tsev, kov cawv loos, yog pov hwj pov yam zoo. Lub no, lub no, lub no yog tus tub, txiv yug nws na. Lub no tus txiv. Nws na, kuv tsam thiab ces kuv tsam, kuv tsam no rau nej tau saib pom tau no xwb. Caum caum peb mus ua seb ntsis peb nyob li cas li cas kuv mam ho rov qab tsom dua rau saum pom tau xauj na, mus nti na. Tsaug ntau. Tab tom dev nqaij, su kaum tas thiab ces peb mus tsev cov phooj ywg na. Tes hu sis hu kav hu tom theej qhuav mus tso zis los ne, muaj raws yawg teeb, muaj raws yawg ntxhoo, muaj raws yawg ntxhoo teeb ntshi na. Koj ob txhais tes koj nyob mus tso zis los hu ne. Ua cas ua lwm, pov pim pooj ntag. Muab ib tug cev tau lawv cov quas puj ces. Laij tas tsis kho, laij tas tsis kho lawm, lwm xyoo tso lawm. Koj tes hub me ntsis dua lawm. Muaj tus twg los nkawd tus laus ntej. Mob ne. Nej tias, nej tias, koj ntej tus twg los tau ne. Xyuas ko taw saib puas zoo. Xyuas ko taw saib puas zoo. Zoo, tus twg los zoo ib yam nkaus xwb na. Ib yam. Yog tias yuav peb no nkawd ob tug tub tuaj zog, tus yug noj zog ni. No yog txhais mog, no yog mog. Yog, tag no lawv tuaj lawm. Tus daj ho yog, tus no yog li los li. Tus no yog txiv, tus ntawm no, tus no, tus tub, tus daj no ces yog tus tub lawm. Zoo, zoo ho. Muaj ntsis pliam pliam ne yog pov tais nkawd tsab ne, muaj cov ntshav no ntej. Ntim tsis tau ntim. Niam hlob npliaj no lawm, nej lawv tias sawv tsis ua na, tua ne, nyias khaws nyias noj. Noj lawm, leej no dai kuv no dai. Nyob no mas txaj muag los nyias khaws nyias tsis lam cev tau tus twg ne. Dub los khaws yus noj, peb cuav mas peb nyias khaws nyias ntag. Yuav tau ob lub. Hoob mob cas.